Knatimsoenggipa sakantikon da·al salni koborona rimchaksoa. Da·al saloba na·simangna anga minggittam mingbri koborrangko ra·baenga. Ia an·chingni mediarango, an·chingni dingtang dingtang maibarango, group-rango viral ong·patpatenggipa aro mitamde nangchongmot na·simangni knaa nangchongmotenggipa koborrangko da·aloba ra·bae on·jok. Na·simang koborrangko knae uemna ma·sie ra·angbo. Indakemna ripengrang, da·alni salde somoide bilongen sal ding·enga. Sal ding·a, da·alde chide bajalni sal, da·o koborrangko agan man·ani ja·mano bajalba re·anggnok mi cha·na. Indakemna, da·ode an·ching joljol koborko knae ra·angskaina. Da·alni skanggipa koborko nigenchim ong·ode ripengrang, ian na·simang jemangan light top ra·na gita sikengachim. Na·simang light top dam dal·araniko ra·e jakkalna man·jaoba na·simang jajrengna gita nangja. An·ching second hand light top-rangko ra·e jakkaloba choliaigenmo. Ian 4 GB-rang 128 GB dakgiparang donga. Na·simang iarangko dam komie 16,000, 15,000-rangni gisepon ra·na gita man·gen. Indakemna na·simangna anga screen-oba adita ming photo-rangkoba mesokatenga. Na·simang ia indakgipa light top-rangko namnikpagenchim ong·ode, na·simangna anga screen-o phone number on·atenga. Na·simang ia phone number-ona call ka·emingna na·simang ra·na gita man·gen. Ian an·chingna bilongen namgipa chance. An·ching gita kangal manderangde light top ge·sani dam 50, 60, 30, 40 dakgiparangko ra·e jakkalna man·jani gimin ia indakgiparangkoba isong palenga, indakgiparangkoba ra·emna jakkalna gita man·gen, mo. Indakemna da·o an·ching gnigipa koborkoba sulsul knae ra·angskana. Gnigipa kobolde ian bilongen dukni kobol dakemna skango viral ong·gipakon da·o changsa viral ka·taienga an·chingni social media-o mo. Indaken dakaia A·chikrangde. Changsa viral ka·akoan ugo bilsi sarangni ja·manoba viral ka·pepete ropilgen. Ian mai dakgipako viral ka·taienga ine na·simang aganaba donga ba chanchinaba donga. Ian sastroko so·emingna, tongsade chipu, tongsade mande dake pil·ani gimin mo. Chipu tongsa, mande tongsa dake skango an·chingni Bible-ko, rongtalgipa Bible-ko so·ana, so·emingna biara indakemna pil·ana. Ikon da·oba changsa viral ong·taienga, an·tangtangni chonmitingosa iako indaken viral ka·achim, da·oba changsa viral ka·taiengjok iakon mo. Ian gital dakdapna man·a, skangni gitcham gitcham video-rangko gital dakdapna ong·a. Ia iko basikoba ma·sigija uigija saobade, da·oni gita video tarijokode, wow video taribo hempet hempet rognok mo. Dikrang dakaro. Uni gimin na·simang indakerang dakpanabe, na·simangko anga mol·molpaenga. Na·simang indikerang dakenchim ong·ode, na·simang saksa sakgipinna namja, da·oni gita kobor ra·timgiparangade bilongen juluk mo. Saobarang gital ong·e channel gitalrangko kulemna, nike kobor reporter-rangko on·enga, uarangna bilongen juluk ong·a. Iko ma·sigija, uigija dike aganjokode ian ja·manode mai ong·ana. Uko agangipa mandeko bang·a manderang hinpepete rognok, uni a·selo namen juluk mo. Indaken da·o an·ching gittamgipa koborkoba iano sulsul knaemna ra·angskana. Gittamgipa kobolde ian bilongen dukni kobol. Do·bok mangsara bolkilokchi napangahana. Bolkilokchi napangemna ua do·bokara ong·katna man·jajok. Bolkilokba bilongen dal·a, na·simangna screen-oba photo-ni clips-rangko mesokatenga. Aro video-ni bona chipakra video-ni clips-koba na·simangna mesokatgen inemna anga ia kobolon parakatenga. Dakemna, ia do·bokara maini gimin, ma nanganang chipurang salnapama, mai dakama, ukoda agana gita man·jajok. Maini gimin ua do·bokara bolkilokchi indake napangjoksa imo, uko agana gita man·jajok. Dakemna an·ching da·o joljol minggipin kobolko knae ra·angskana. Ian na·simangni nangchongmote knaa nangchongmotenggipa kobolba ong·enga. Ian mai dakgipa ine agangenchim ong·ode, an·chingni Sony TV-ko Turao palenga. Ian damde 36,000 ong·gen. Na·simangna anga screen-o phone number-ko on·atenga, na·simang iana contact ka·emna ra·na gita man·gen. Ian Sony TV bilongen nama ine aganenga. Sony TV namani gimin bia iko da·o tangka nangani gimin palenga, na·simang ra·e jakkalna gita man·gen. Ekdom TV quality ong·a, TV nama ine aganenga. Ian damde 36 ong·gen. Bilongen TV-ni maibarangba nama, na·simangna screen-o TV-koba mesokatenga. Ian second hand TV. Aro gitalkode bia baitan ra·gen, gitalko ra·akode bia mesokja, ian damde 36 ong·gen, TV-ni dam mo. Indakemna ripengrang ian bon·kamgipa kobol ong·aijok. Da·sio agangimin gita do·bokara bolkilokchi mai dake napangachim uni video clips-ko da·o na·simang joljol niangbo. Aro iako video clips-ko nian baksa, na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·emna, subscribe ka·emna donbo angni gital gital update koborrangko na·simang ma·sona gita, na·simang sakantikon mitela. Bye bye. Kolok ning·atsa do·bok napangana man·janjok. Jibun salnapangama. An·tangtang napen bajiama ma·sina man·jajok. Jise teng·ajokona nikjade. Light maiba torch light-rangko ra·bae nitoha namnomro. Bolba bilongen dal·jok. Mande saksanade sakari sakari noming dakoba. Donga, iwa rikki chanan dongana, dongade, dakoba. Chakjawa. Icha chonongna do·bokde dal·a ong·a nigimin. Ia gopchan ong·a, do·bok. Nikja. Jok. Maiki salong kotke machine cha pru aignok. Light bang·e teng·angjara, ia tara tangtang jok ong·katna.